Terutama kan panggil ingkang kagungan keamanan Desa Padang, Bapak Kampung Rohman, juga tuan rumah Cak Mis Rudianto, juga tuan rumah Kang Selamat Ceriping asal Dawan Lor, Yuhu didampingi Bambang Putra Padang, Bapak Kampung Suroso sebagai pengedar undangan, penanggung jawab terima tamu pengundang, Bapak Markus diantaranya Cak Senewi, Cak Imam Baisal, sekalian sesepuh sing duwe Minggu Kliwon di bulan Rasul, Abah Haji Mariono Kalisemut, Kang Cari Sutopo Kalisemut, Eko Putra Kalisemut, diantaranya Usman Putra Kalisemut, Mas Yono S, Cak Samsul Sandang Kelawan Pangan. Tidak ketinggalan Bung Harjalan yang datangnya dari Meraan Solosopaing di bulan Sawal, pindah tempat di Kedawung di rumahnya Bung Raib, monggo tampil di pagelaran. Coba Haryono Dian, adik Ferdi, hajatnya sama Rosopaing, kumpul di rumah Kang Raib, Belanti Andalan, Kasih Sampur, sekalian Wahid Putra, ini masih keluarga besar, saking Gujialit, Sinten Malifa. Oh, Erwin Putra sekalian, ini permintaan Abah Sinal selaku sesepuh bersamaan, monggo. Ini Norok Setia kemarin grup Abah kemarin Abah Cak Kemplu. Ya udah apa-apa ya wis. Cukup apa saya sing paling nyaman, paling nyaman cukup tangiri, paling nyaman cukup tangiri. Bapak Srinto sing paling nyaman Nor Abbasinal mi. Ayah paling nyaman Nor Abbasinal. Bagus. Paling nyaman Nor aku dewe lae. Iya ta, iya ta. Ending-ending nak muaran nalik selok potong makin sape Mama Jarti bilang iding deng latin boleh kesuarana rasa caltong natal kaate sayang. Pereng teles kabai renting sasebak kakabai ande ale
mon manteles mama jarti mak tambaratin dupa atolos necer kabulele sejang gonceng duk kemerena si gonceng kemere kodong wang libang si gonceng kemere kodong dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata aduh sekalian Kang Sugeng Intan geladak merah Hoping sahabat dari Kampung Soroso di grup Spidol Ajaib Kang Sugeng Intan Sampure Bapak Wiko Padang oke Bapak Wiko lagi Sugeng Intan itu Bapak Wiko nikah genting-genting matura Bong Rahman gentingana genting matura sayang aduh sayang di Kang Cari Sugeng Intan ya Sampure Kang Cari Sugeng Intan oh iya wis bulan Saban bulan Malut bulan Rasul sayang ya, ya. Bulan Rasul mari kemis mari kemis lamun entar cek balopot detak pengeser ketegis aduh man ijang koncang mak kemerena ijang koncang mak kemerena si koncang kemerekopo si koncang kamerekopom jasang posang tiga pamelena jasang posang tiga sayang pamelena sepusa abini seto aduh emang dupa serah si Andi tarnya le lengilang lebak buana seratika Andi anak Bunda Erni yuk gelang sedek manis roh benar aduh man Kajunaras maka jutri keparena kajunanangka eka koros eka kirin lantarena bolana tika
dewe kebenderan jedaknya ayungum baik tak jedai tak takoni iman ora ono sing kancane sapa kuwi injen batine mung arep apa wani-wani kok celak-celak celuk mesem-mesem batine mung arep bodho tak jedheki ayo tak ingu-ing apa kowe wis ana sing duwe tak takani ayo tak omongi sejatine aku tresno kowe kene wae saking tresnane yen nyata tresna njalukmu apa ayo padha marang kandha wong tuwa mancing pinggir kali dhewe kebenderan jedaknya ayungum baik tak jedai tak takoni eman ora ono sing rewangi sapa kuwi injen batine mung arep apa wali-wali kok celak-celuk mesem-mesem batine mung arep bodho tak jedheki ayo tak ingu-ing apa kowe wis ana sing duwe tak takoni ya tak omongi sejatine aku tresno kowe mbok ning kene wae ayo ada marang wong tuwa ngalarene mak kikir nyangsang sing nyangsang du rancana nangga sabenare tiga mak keposang ibu sang bulan mikir tiga rending akile balotan lemak la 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 galak gule